Cwricwlwm i Gymru, taith tuag at ddysgu pwrpasol. Mae Cwricwlwm i Gymru yn galw am ddish newydd o gynllunio cwricwlwm, un sy'n canolbwyntio ar gefnogi dysgwyr i wneud cynnydd tuag at y pedwar Diben. Mae'r gyfres hon o fideos wedi cynllunio i gefnogi eich prosesau wrth gynllunio cwricwlwm. Mae pob fideo yn cefnogi disgwyliadau ar gyfer cynllunio dysgu drwy lens un o'r 6 maes dysgu a phrofiad o fewn fframwaith Cwricwlwm i Gymru. Byddwn archwilio sut y gellir gwella cynnydd dysgwyr drwy ddylunio profiadau dysgu a phwrpas, gan wneud penderfyniadau bwriadus ynghylch pam fod dysgu penodol yn bwysig ac yn deilwng o gael ei gynnwys yn ein cynllun cwricwlwm ar lefel ysgol. Yn y fideo hwn, byddwn yn canolbwyntio ar y Celfyddydau Mynegiannol fel cyfrwng i gefnogi dysgwyr i wreddu'r pedwar Diben. Mae maes y Celfyddydau Mynegiannol yn enyn diddordeb ac yn ysgogi dysgwyr i ddatblygu a gwneud y mwyaf o'i sgiliau creadigol, artistig a pherfformio ar gyfer yr 11 ganrif ar 20. Mae meddwl yn greadigol yn galluogi dysgwyr i archwilio, mireinio a chyfleu eu syniadau trwy amryw o ffurfiau celfyddydol gan gynnwys celf, dawns, drama, ffilm ar cyfryngau digidol a cherddoriaeth. Bod gan bob disgyblaeth o fewn y Celfyddydau Mynegiannol ei chorff penodol ei hun o wybodaeth, sgiliau a phrofiadau, maent hefyd yn rhannu themau, cysyniadau a chyfleoedd cyffredin ar gyfer trosglwyddo dysgu i gyd-destunau newydd ac anghyfarwydd. Mae'n disgwyliadau ar gyfer cynllunio cwricwlwm o fewn Cwricwlwm i Gymru yn ein hannog i gynnal ffocws ar y ddealltwriaeth gysyniadol o fewn y datganiadau o'r hyn sy'n bwysig. Wrth gynllunio cynnwys cwricwlwm, mae angen i ni sicrhau ei fod yn caniatáu ddysgwyr wneud cynnydd yn y ffyrdd a ddisgrifir yn yr egwyddorion cynnydd. Yn ogystal â dyfynhau dealltwriaeth o'r syniadau a'r disgyblaethau yn y meysydd, ei nod yw i sicrhau bod dysgwyr yn dod yn fwy effeithiol ac yn cael eu cefnogi i wneud cysylltiadau a throsglwyddo'r dysgu hyn i fynd i'r afael a syniadau sy'n gynyddol heriol. Gall dysgwyr brofi amryw o genres cerddoriaeth trwy gydol eu haddysg ac archwilio'r effaith y caiff ar eu bywydau. Gall eu genres gael eu cysylltu gan destun, rhannau o'r byd sy'n cael eu hystudio, neu fod yn berthnasol i ddigwyddiad cyfoes. Efallai bydden nhw'n dysgu sut mae cerddoriaeth yn enyn emosiwn neu'n dylanwadu ar ein canfyddiadau, sut y gallir ei ddefnyddio i gyfleu mater arbennig, sut mae wedi newid ar hyd y blynyddoedd, neu hyd yn oed sut mae teithio'r byd yn ehangu gorwelion cerddorol. Enghraifft, gall dysgwyr brofi cerddoriaeth Africanaidd ac archwilio esblygiad y gerddoriaeth Africanaidd Americanaidd a ddeilliodd ohono, o gerddoriaeth draddodiadol i gerddoriaeth ysbrydol Africanaidd Americanaidd, jazz, rhythm a blues a rock and roll. Fodd bynnag, heb ddeall yr amrywiaeth o draddodiadau a diwylliannau ar draws y cyfandir, pwrpas cerddoriaeth Africanaidd, neu amrywiaeth ei dylanwadau byd eang, efallai bydd y dysgwr yn cael trafferth gweld pwysigrwydd a pherthnasedd ehangach y dysgu hwn wrth iddynt ddatblygu. Mewn dull sy'n cael ei yrru gan gynnwys, mae yna risg y bydd dysgwr yn canolbwyntio ar elfennau technegol cerddoriaeth yn unig, fel strwythurau a thechnegau, a dysgu amdanyn nhw ar wahân i ddisgyblaethau eraill y Celfyddydau Mynegiannol. Gall dysgwyr ddatblygu dealltwriaeth dechnegol drawiadol o ffurfiau cerddorol a dyfeisiau cyfansoddi, ond efallai na fyddent yn amgyffred arwyddocad a chynhwysedd ehangach ei gwybodaeth ar lefel ymarferol. Wrth i Cwricwlwm i Gymru esblygu, rhaid i ni symud o'r dull dysgu cynnwys yn unig hwn, sy'n blaenoraethu'r beth, i ddull newydd sy'n blaenoraethu'r pham o ddysgu. Mae'r dull newydd hwn yn cefnogi dysgwyr i weld perthnasedd a phwrpas ehangach pwnc neu fater drwy ei ailfframio fel enghraifft sydd wedi dylunio i archwilio cysyniad, proses, thema neu egwyddor fwy. Mae hyn yn galluogi pob ysgol a lleoliad i ddeall sut mae fframwaith y Cwricwlwm i Gymru cenedlaethol yn cael ei ddefnyddio i lunio dysgu sy'n adeiladu ar yr hyn mae eich dysgwyr eisoes yn ei ddeall ac wedi brofi. Fel hyn, gallwn barhau i gynnwys pynciau gwybodaeth, sgiliau neu brofiadau penodol, ond trwy fyfyrio ar a chwestiynnu'r pham o ddysgu'r pwnc neu'r thema honno, gallwn ei ddatblygu i fod yn brofiad dysgu cyfoethocach a mwy pwrpasol. Nawr, i ddychwelyd at gerddoriaeth. Wrth i ni barhau i ofyn pham, efallai byddwn yn ystyried effaith gymdeithasol gweithiau creadigol fel gweithredu protest. Ei bod yn bwysig deall effaith cerddoriaeth protest, mae ymchwilio i'r elfennau cerddorol, dyfeisiau, strwythurau, nodiant a soniaredd offerynnol yn parhau'n hanfodol. Caiff dysgwyr eu cefnogi i edrych y tu hwnt i'r elfennau craidd hyn
ac adnabod perthnasedd a phwrpas ehangach trwy ailfframio gwaith o'r artist fel enghraifft sydd wedi ei lunio mwyn archwilio cysyniad, proses, thema neu syniad ehangach. Bydd dysgwyr yn datblygu dealltwriaeth o sut mae artistiaid yn defnyddio eu llais i fynegu syniadau a themladau, creu cynulleidfa gallwn gyfathrebu a dylanwadu arni hi, ac y gall gweithiau creadigol fod yn gatilydd ar gyfer newid o fewn cyd-destun penodol. Gallai'r dysgwyr gychwyn ar chwiliad hanesyddol o gerddoriaeth brotest i ddeall sut y gellir ysgogi mynegiant creadigol i fynegu syniadau neu emosiynau a dylanwadu ar gynulleidfaoedd ehangach. Efallai byddwn nhw'n archwilio cerddoriaeth ysbrydol Africanaidd-Americanaidd, Strange Fruit Billie Holiday, Say It Loud James Brown a Formation Beyoncé i gymharu arddull a negeseuon. Mae dysgu disgwyliadau yn datgelu dealltwriaeth o effaith arfaethedig cerddoriaeth ar gynulleidfa. Yn yr achos yma, hiliaeth yn yr Unol Daleithiau ac ymateb esblygol Americanwyr Africanaidd i'r ffordd y cant ei trin. Mae'r cyd-destun penodol hwn yn dangos sut mae'r ymagwedd newydd at y celfyddydau mynegiannol yn dwyn yn hyd y ddysgu mewn meysydd eraill mwyn cyfoethogi a dyfnhau dealltwriaeth. Gan ganolbwyntio ar yr enghraifft hon, gellir dadansoddi geiriau caneuon trwy ieithoedd, llythrennedd a chyfathrebu, wedi'i lliwio gan wybodaeth o'r diniaethau, a gellir archwilio effeithiau personol cyd-destun a'r gwaith creadigol sy'n deillio ohono drwy iechyd a lles. Gall dysgwyr drosglwyddo eu dealltwriaeth o sut mae cerddoriaeth yn effeithio ar gelfyddydau eraill, drwy archwilio sut caiff elfennau a dyfeisiau cerddorol eu defnyddio wrth greu celf protest neu ffilmiau. Neu, sut mae elfennau o ddrama a dawns yn cael eu defnyddio i gyfleu negeseuon pwerus. Gall dysgwyr brofi hyn oll ar wahanol gamau datblygiad wrth i gymlethdod a soffistigeiddrwydd gynyddu ac iddyn nhw symud ymlaen yn ei dysgu. Yn ogystal, bydd dysgwyr yn datblygu hyder mwyn creu eu gweithiau eu hunain trwy gymhwyso eu dealltwriaeth o dechnegau cerddorol a'r cyd-destunau y cawsant eu hysgrifennu ynddynt. Byddant yn gallu trosglwyddo eu dealltwriaeth o ddefnyddio gweithiau creadigol mwyn cyfathrebu a dylanwadu ar gynulleidfaoedd trwy gelfyddydau eraill. Ac wrth wneud hynny, ddarganfod eu llais, eu cyfrwng a'i galluogaeth eu hunain. Gan ddisodli a ddysgu pynciau ynysig gyda ffocws ar dealltwriaeth gysyniadol ehangach a esboniad gan bobl, digwyddiadau neu faterion arwyddocaol sy'n wynebu dynoliaeth, rydym yn symud dysgwyr oddi wrth y teimlad ei bod yn gweithio trwy restr o bynciau digyswllt, i le gallent weld cysyniadau ehangach a llunio cyfylybiaethau a chysylltiadau rhwng gwahanol feysydd eu cwricwlwm. Gan greu profiad dysgu cyfoethocach, mwy dymunol a phwrpasol i bawb. Felly, beth nesaf? Gallwch gael ragor o gymorth ar hwb i'ch arwain ar eich taith i wireddu'r cwricwlwm i Gymru. Mae addysg yn Nghymru yn esblygu mwyn sicrhau bod ein pobl ifanc yn meddu ar wybodaeth, y sgiliau a'r profiadau a fydd yn ein cefnogi nawr ac yn y dyfodol.